Oras ginadulong sa inyo sang Anyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Galiniment Celebrity Kojic Soap Hugs. So, This time check is brought to you by ISO certified world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Bugos nga Western Visayas. Welcome sa pabangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Abril 2, 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagi naman si Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners. Una sa mga balita, lokal babayi nga nagpamuyayaw sa pulis ginpasakaan asang kaso. Bugas ipanagtag sa mga munisipalidad sa Negros Occidental. Sa mga nagapanguna nga balita national, Malacanang nagklaro, report nga na-admit sa hospital ang presidente, fake news. Relief order o na relief drive ni Robredo ginapanawagan nga maimbestigahan. Sa balita international, masobra 60 ka residente sa Italian Elder Care Home napatay samtang nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sa atong balita sports, Brooklyn Nets si Ian Max duda kung makahampang Sanday Durant kag Irving sa pag-resume sa NBA. Sa balita entertainment, isa ka K-pop star ginprank ang iya fans nga nagpositibo siya sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:12. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat. Ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing. Iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat. Ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing. Iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. O kung sa aton mga balita lokal, ginpasaka na ang kaso ng simple disobedience to an agent of person in authority bato kay Erlizal Panasa, 42 anyos, ang babayi nga nagpamuyayaw sa pulis matapos ginsaway nga wala nagasuksok sang face mask samtang nagapamalaklon sang utan. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 10, mahimo mapriso sang tubtub isa ka bulan si Panisa kag wala sang gin-rekomendar nga piyansa sa iya kaso. Parayag pa ni Vargas, ginhimo lang sang iya personnel nga si Police Corporal Christine Vergara ang iya obligasyon apang ginbaliwala ini ni Panesa nga agkag sa baylo, buyayaw pa ang ginbalik. Ang pagsuksok sang face mask kung yara sa lugar nga madamo sang tawo ang isa lamang sa panugyan sa publiko, agod nga mapunggan ang mahimo paglapta sang COVID-19. Nga pasakaan sa sang kaso para maging eye-opener bala sa mga tao, hindi iya basta-basta ang obra sang frontliner. So kung may mga basawayan sila, hindi nila pag basta-basta lang buyayawon kay hindi gina-insakto. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Captain Armelin Vargas. Samtang naglamot naman sa 450,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang nakuha sa duha ka mga lalaki matapos makita in plain view. Samtang nagapatiyan sang checkpoint ang Silay PNP las 4:30 sang hapon na April 2 sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, Syudad sang Silay. Ang nagkaladakpan amo Sanday Jinel Bayotas, 38 anyos, kag Angelo Armigos, 34, tanan residente sang Tres Fuentes, Barangay Lantad, Syudad sang Silay, kag wala sa drug watch list. Nakuha sa mga suspect sadong anong tanan ka medium heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsyohan Cebu, bulubanta nagabugat sang 30 gramos kag 50,740 nga kwarta. Ang duha ang priso karon sa custodial facilities sang Silay PNP. Sa dugang nga balita lokal, magahatag sang dugang nga 500,000 pesos nga balor sa bugas ang gobyerno probinsyal sa tanan nga mga munisipalidad sa Negros Occidental. Ini magluwas sa 1 milyon ka pesos nga una na ginpanagtag sa kada munisipalidad kag syudad, agud nga padagtag man sa mga residente nga apektado sang ginaimplementar nga enhanced kag extreme community quarantine. Subong nga Abril 2, ulihi nga nagkuha sang ila supply sa National Food Authority sa syudad sa Bacolod ang banwa sang Don Salvador Benedicto. Marso 27, sang gin-issue ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order No. 20-20 nga nagapaidalom sa Negros Occidental sa 14 ka adlaw nga enhanced community quarantine bilang tikang agud nga matapna ang paglaton ukon local transmission sa coronavirus disease. Ini ang magatapos tubtob Abril 14 tuig 2020. Sa iban pang nga balita lokal, ginlansan naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang Negrense Face Mask Drive nga nagapanawagan sa publiko nga magbulig agud makatipon sang 3 milyones ka mga face mask para sa mga frontliners, health workers kag residente sang probinsya. Ang sinuman luyag nga maghatag o kung magbaligya ang pwede makig-angot sa COVID-19 hotline nga 0961-095-7232 o kung 034-434-6442. Marso 31 sang in-issues ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order No. 2022 nga nagaobligar sa mga Negrosanon sa pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar umpisa Abril 1. Tuyo siniyagod mas mapabakod pa ang kampanya batok sa COVID-19. Ginmanduan man ang mga kapulisan kag opisyal sang barangay nga amo ang mag-monitor. Na-seal off na sang otoridad ang 4 ka mga balay sang COVID-19 patients sa syudad sang Bacolod.
Ginpahay ni Vice Mayor Alcide Familiaga ng chair sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang 4 ka mga balay ang ginakabig nga ultra-risk area kag una nga na-seal off ang isa ka balay sa Rosario Heights sa Barangay Taculing kag isa ka balay sa JR Torres Subdivision sa Barangay Singkang Airport. Subong nga adlaw gin-seal off man ang isa ka balay sa Doña Juliana sa Barangay Taculing. Gin-confirmar naman ni Kapitan Romel Flores ang Barangay Villamonte nga na-seal off naman ang balay sang 75 anyos nga lalaki nga COVID-19 patient sa Banawi Street sa Barangay Villamonte. Suno pa sa otoridad, balay gid lamang sang 4 ka mga COVID-19 patients ang gin-seal off bangod mayara man ini sang gate kag may fence sa palibot. Suno kay pamilyaran mayara sang pulis kag mga barangay tanod nga magabantay sa seal off area. Sa idalom sang Executive Order 28 ni Mayor Evilio Lunardia, ang mga ultra-risk areas ang balay o kung lugar sa COVID-19 patient kung wala pa naka-recover o kung mga persona nga nagtaliwan nga mayara sang sintomas sang masakit samtang ginahulat pa ang confirmatory test. Sa katapusan nga balita lokal, sa tuyo nga malimit ang hulag sang tawo, ginlansar sa pinakauna nga sari-sari store on wheels sa Barangay Taculing, syudad sa Bacolod, kay nasang aga Abril 2. Lakip sa mabakal sa sari-sari store on wheels among bugas, delata, napak nga mga utan kag iban pa. Sunod kay liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, ang mga negosyante ang naga-provide sang ilang salakyan kag mga baligya samtang si Barangay amo ang mapabalo sa pumuluyo kundi ipahamtang ang mobile sari-sari store kag magpatigayon sang disinfection. Pwede makawakal ang sinuman nga persona nga mayara sang home quarantine pass pero dapat istrikto nga mapatuman ang social distancing. Bukas ang syudad nga magpartner sa mga negosyante kag lakip sa mga requirements ang permits kag lisensya sang negosyante, letter of intent kag ang litrato sang usaron nga mobile store. Ang requirements ang iga sumeter sa Investment and Promotions Office sang syudad o kung magtawag sa 460-8409. Nung sa may sari-sari store mobile kita no kay iyan na siya sang city government nato no in coordination with private entities mga small enterprise kag medium enterprise no, so sila mobile baligya no sa mga sari-sari store goods. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Lady Glass Gonzales. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:22. Detalye sa aton mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital
At dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus. Balita sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa rita na sa ating mga nagapangunang nga balita national. Fake news ay nagalapta nga balita nga na-admit sa Cardinal Santos Medical Center sa Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nakalabot sa ilang impormasyon nga may amo sining asahi sa balita nga naglapta sa social media. Sunod kay Panelo, hindi inimatuod bangod ang Presidente ay nagapabili nga mabaskog kapabako ng ikaayong lawas. Padayon man siniginahimo ang iyang mga presidential duties sa bahay pagbabago. Angot diri ginabisuhan ni Panelo ang publiko nga mangin mahinalungon sa mga nagakabasahan nga balita sa social media. Giningang inganyo naman sa isa ka-ranking official sa anti-corruption body ni Presidente Rodrigo Duterte ang National Bureau of Investigation nga imbestigahan si Vice President Leni Robredo angod sa iya relief drive. Sunod kay Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Manuelito Luna, luyag niya pa imbestigahan ang ginalegar illegal nga solicitation kag mga tika nga ginahimo ni Robredo agod kompetensyahan ang gobyerno nasyonal sa mga ginahimo sini nga bulig sa pumuluyo sa tunga sang krisis nga dalasang COVID-19. Sunod kay Luna, tungod nga kabahin si Robredo sang gobyerno, hindi siya dapat magkompetensya sa DOH, DSWD, OCD kag NDRRMC o kung magpangayo sang donasyon in cash or in kind sa mga pribado nga individual. Palayag ni Luna, naglapas si Robredo sa NDRRMC law, solicitation permit law kag related assurances, subong man ang measures kag protocols sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Gintawag sa Office of the Vice President ang atensyon sa Presidential Anti-Corruption Commission bangod sa ila paghatag sa malisya sa mga tika nga ginahimo sa nasambit kay ahensya agud nga makabulig sa apektado sa COVID-19. Sunod kay Attorney Barry Gutierrez ang spokesperson ni Vice President Leni Robredo, ridiculous kag inappropriate ang ginpagwa nga pahayag sa PACC bangod umpisa sang krisis ng COVID-19. Ginhimo ni Robredo ang tananiya nga makasarangan para makabulig sa mga healthcare workers, government institutions, mga daily wage earners, kag iban pa nga apektado sa COVID-19 kag nahimo niya ini sa piyak nga wala nagpangabay sang duga nga public funds kag poder. Sa katapusan nga balita national, mag-issue naman sang show cause order ang Department of the Interior and Local Government batok sa alkalde sang Rodriguez Rizal bangod ginaligar wala nagpahanugot nga malubong sa ila lugar ang duha ka Muslim nga Pinoy nga napatay bangod sa COVID-19. Sa press statement ni DILG Secretary Eduardo Año, ang ginhimo sang alkadeng isa ka paglapas sa guidelines sang gobyerno sa tunga sang public health emergency situation sang Pilipinas. Sunod kay Año, limitado lang ang Muslim cemetery sa Metro Manila, rason nga hindi na dapat pagdugangan ang kalain sang buot sang nalisdan nga pamilya sang napatay. Palayag ni Anyo, ginlubong na lang sang pamilya ang napatay sa Muslim Cemetery sa North Zagaray, Bulacan. Sa balita sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa ngaton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat. Sa detalye na sa Balita International, masobra 60 ka mga may edad sa elder care home malapit sa Milan ang napatay samtang nagapadayon ng coronavirus pandemic. Sunod sa spokesperson ng facility nga si Sara Aragno, 63 sa 150 ka mga residente sang Borromea Residence nga isa ka care home sa banwa sang Mediglia ang nagkalamatay umpisa pa lang sa bulan sang Marso. Ang una nga 63 ka napatay ang natabo sa tong Marso 3 kundiin nagasugod pa lamang ang away sang Italy sa COVID-19. Nahibaluan sa 63, wala may baluan kung sino ang na-infect sa COVID-19, bangod 36 lang ang napaidalom sa test kag nahibaluan nga ang 36 nga nagpositibo sa virus ang wala nagkalamatay. Kag sa atong balita sports, hindi sigurado ang manager sa Brooklyn Nets sa nga si Sean Marks kung makahampang pa si Kevin Durant sa season. So kay Marks, wala niya gina-expect nga maghampang si Durant sa sining season samtang nagapaayo pa sa Achilles tendon surgery. Apang iyagin ako nga hindi pa athag ang tanan bangod suspendido ang hinampang sining season bangod nagapadayon ang coronavirus disease 2019. Sa madumduman na injured si Durant sa tung tuig 2019 nga NBA Finals kag may isa ka tuig siyang magapaayo kun mabalik sa bulan sang Hunyo ang hinampang. Samtang si Kyrie Irving naman ang gidpaidarom sa shoulder surgery sadtong Marso 3 ang nakabalik na sa o kun makabalik pa sa hinampang kun magalawig ang pagka-suspend sang hinampang. Sa ato naman nga balita entertainment, isa ka South Korean pop star ang naglahog nga nagpositibo siya sa COVID-19. Inagin post ni Kim Jae-jong nga miyembro sang boy band nga JYJ kahapon bangod ginakabig ang Abril 1 bilang April Fool's Day. Sa iya post, iagin butang nga I have been infected with COVID-19. It is a result of my negligence, disregarding the cautionary words of the government and my friends. Matapos ang pila ka oras, ginkakas ang pop star ang iya post kag ginpahayag nga April Fool's Day lang ang iya sini nga ginpost. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:34. Kaginyo pamatian ng kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Webes, Abril 2, 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Action Eden Aboso. Kaginyawan si Action, ang Defensor. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,